สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับเมื่อที่ประชุมพร้อมแล้วนะครับก็ขอการนำเสนอครับข้อมูลที่สำคัญที่จะให้ที่ประชุมได้รับทราบในวันนี้นะครับขออนุญาตแชร์วินโดว์ในส่วนที่นำเสนอนะครับโดยแชร์ทั้งหมดนะครับขออนุญาตถ่ายขออนุญาตกลับมาที่ YouTube นะครับเพื่อนำเสนอข้อมูลนะครับแต่เปิดข้อมูลที่นำเสนอตอนนี้ไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนเพราะฉะนั้นขอโอกาสเสิร์ชหาในปัจจุบันนี้ปัจจุบันทันด่วนเลยนะครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดโปรแม็กซ์พิสูจน์แล้วว่าฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาภายใน60วินาทีด้วยสารโซเดียมไฮโปคลอไรด์ใช้ YouTube ที่ถูกต้องแล้วก็มีโฆษณาเข้ามากันเล็กน้อยหวังว่าผู้เข้าร่วมประชุมคงไม่รำคาญนะครับวันนี้เราดูถึง bridge rectifier when available electrical supply is an alternating form and required form is DC supply conversion is required to be done which is known as AC to DC conversion or rectification แล้วก็พูดถึงตัว waveform the circuit used for this conversion purpose is known as rectifier one of the type of rectifier ขออนุญาตปิดนะครับวงจรนี้คือการเปลี่ยนรูปคลื่นนะครับจาก AC เป็น DC โดยใช้วงจร full wave bridge rectifierซึ่งตัวนี้เป็นวงจรพื้นฐานที่เราเคยร่ำเรียนมาแล้วตอนในช่วงชั้นปวชนะครับวันนี้เราจะมารีวิวซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบของ T-phase rectifier นะครับแล้วก็ก้าวไปสู่ DC drive นะครับแล้วก็ AC drive ตลอดจนทั้งถึง AC servo drive ในโอกาสต่อไปนะครับลองฟังเสียงบรรยายจากต้นฉบับนิดหนึ่งนะครับ When AC supply is switched on, the alternating voltage VAB appears across the primary winding of the transformer. Suitable for the diodes and the load at secondary winding and this voltage at the terminals of secondary winding. Let's represent it by VCD. When this alternating voltage VCD is applied across the bridge configuration and the DC load, then what will happen? During positive half cycle, the terminal C becomes positive and the terminal D is negative. Under this condition, the diodes D2 and D4 is forward biased, which we can see here. The anodes of both the diodes are at higher potential with respect to cathodes, whereas diode D1 and D3 are reversed biased. As a result, the diodes D2 and D4 behave like closed switches. Therefore, current flows through the load through this path during positive half cycle in the direction A to B.
This current varies in magnitude as shown here. In this way, the positive half cycle of output voltage V0 is equal to IRL appears across the load, where RL represents the electric resistance of the load. During negative half cycle, the terminal C is negative and D becomes positive, thus D1, D3 are forward biased and D2, D4 are reversed. Now current follow this path and it means again from A to B. Therefore, during both parts of the cycle, current through load flow in same direction, that is from A to B. This process will continue until any one of the source and load gets disconnected. In this way, the given bidirectional alternating current gets converted into unidirectional DC. Hope this presentation gives you a little bit idea about how full bridge rectifier works. We will discuss it in more detail and different types of rectifier in our upcoming videos. Till then, thank you for watching and please like, share and subscribe. Fly hundreds of ships as you fight, explore, and trade across a vast universe. EVE Online is your unique space adventure set in the universe of New Eden, where you can play free and choose your own path from countless options. Fly more than 300. จบไปแล้วเสนอไปหนึ่งคลิปนะครับมีโฆษณากั้นด้วย Here from the engineeringmindset.com. In this video, we're going to be looking at diodes to understand the basics of how they work as well as where and why we use them. So what is a diode? A diode looks something like this, and it comes in different sizes. They typically have a black cylindrical body that has a stripe at one end as well as some leads coming out to allow us to connect it into a circuit. This end is known as the anode and this end is the cathode, but we're going to see what that means later on in this video. You can also get other forms such as a Zener diode or an LED, which is a light emitting diode, but we're not going to cover those in this video. A diode allows current to flow in only one direction in a circuit. If we imagine a water pipe with a swing valve installed, as water flows through the pipe, it will push open the swing gate and continue to flow through. However, if the water changes direction, the water will push the gate shut and this will prevent it from flowing. Therefore, water can only flow in one direction. This is very similar to a diode. We use them to control the direction of current in a circuit. Now I've animated this video using electron flow, which is where the electrons flow from the negative to the positive. However, you might